Ялсамане ваха лууш волчо цуьнан мах дӀабала беза. АллахӀа аьлла: шайн агӀонаш хьалагӀиттайо цара меттанашкара. Баккъалла а декъала хили-кх Делах тешнарш, шайн ламазашкахь шайн Далла хьастабелла болу, десачу къамелех дӀабоьрзуш болу, закат доккхуш болу, шайн бехке меттигаш ларъеш болу. Баккъалла а тхан Дела АллахӀ ву аьлла, цул тӀаьхьа чӀогӀа нийсонан тӀехь лаьттинчарна тӀе малайкаш дуьссу, цундела бакъдолчу ялсаманен мах лакхара бу, вай сийлалла езаш делахь, вай ницкъ ма-кхоччу къахьега деза вай цуьнга кхача. Керста нахе цара мел чӀогӀа къахьоьгу вай хьаьвсича, шайн дерриге а гӀора а, ницкъ а тӀе а хьажадой, къахьоьгу цара, кӀадо ца еш болх бо цара, шаьш шайн Ӏалашонера боккхачу ницкъе кхаччалц. Хьовсал шу, цара интеллект тӀехь мел къахьоьгу, ткъа бусалба нехан бала кхочуш бац цу тайпа долчуьнца. ХӀара юх-юха хӀунда дуьйцу вай? Вай хӀара юх-юха дийцаран бахьана интеллектуальни долу кхетамаш вайна юкъахь Ӏадате дерзийтархьама. Вайна юкъахь экаш долу цакхетамаш къасто ма деза вайна къасто хаийта. Ткъа вайна юкъахь хӀинца а цхьаьна цхьаверг жимма а цакхетам гучуболлушехь, дика схьа а эцна, дика тоьхна, важа вен кийча ву. ХӀай сан вежарий, дов уггаре а дикачу агӀора дӀадерзадар вай Ӏадате дерзо деза шуна вай. АллахӀа ма аьлла: нагахь муъминахах ши тоба вовшашца тӀом беш елахь, машар белаш царна юкъахь. Вай барт бан лууш делахь, цхьана мажлисе охьа а хевшина, шинне а агӀоне ладугӀуш хила деза вай. ТӀаккха вайна цу шинне а агӀонна далилашца билгалдер ду, царах зулам деш верг мила ву, шена зулам хилларг мила ву. Цул тӀаьхьа вай зуламхо шен зуламах юхаваллалц, шена зулам хиллачаьргахьа хир ду. Цул тӀаьхьа нийсонца цаьршинна юкъахь барт бан беза вай. Баккъалла а АллахӀана дукха ма беза нийсо еш берш. Вай вежаралла дохош долу массо а бахьанех дӀацӀандала а деза вай. Ткъа цунах дӀацӀандала массо а цакхетамаш дӀабоккхуш долу Хьужурат сурате юхадерза деза вай. ХӀунда аьлча массо а цакхетам дӀабоккхуш дерг вай динехь бен ца карадо вайна. Цундела, хӀай сан вежарий, йижарий, дуккха а долу аяташ гойту вайна тӀедогӀуш къематде хилар. Ткъа цунах ца тешаш верг халонехь хир ву кху дуьненахь, къематдийнахь-м кхин а чӀогӀа тишхьал хир ду цуьнгахь. Цунна тоьшалла иза вайл а хьалха хилла долу умматаш ду, шайн Дала бахкийтина элчанашка ийман ца диллина болу. Цунах вай хӀун пайда эца беза хьуна аьлча, вай сихо ян еза тоба дарехь, АллахӀан муьтӀахь хиларехь, гӀарчӀел хиларехь, дика Ӏамалш ярехь, вай ницкъ мел кхочург дарехь а. Къуръан чохь аьлла ма ду, АллахӀа адамна тӀе ца дуьллу цуьнан ницкъ ца кхочург. Цхьа а адам дац шуна, АллахӀа цуьнга бахьалур боцу мохь шена тӀе биллина. Вай динехь шадерг дукха чӀогӀа атта ду. Хьуна цхьа муьлхха а анпал тӀехӀотталахь, и дӀаяккха масситта а некъ хуьлу хьуна охьабиллина вай динехь. Къуръан чохь иза билгал ма-хиллара, цо ма-дарра довзийтина шуна шайна хьарам динарг, нагахь шу хьарам динарг даза ца довлуш тӀехӀоьттина хьал дацахь. Делахь а вайна товар деза товарах боьха мах дӀа а ца луш. Ткъа иза вай фитратца а догӀуш ма дац. Вайна хуьлуш цхьа а хало йоцуш ялсамане еза вайна. Вайна сийлалла еза, цуьнга кхачош долу бахьанаш а ца лелош. Вайна ницкъ беза, вай ницкъалле кхачош долу бахьанаш лело а ца дезаш. Вовшашца барт а ца бо вай, дага а ца довлу вай вовшашца. Сийлалла, Ӏилма, ницкъ цхьана меттера схьадогӀуш ма ду, амма вай бусалба уммато кӀезиг терго йо цунна. Вай гӀелделла, цундела дуьххьара вай кхочушдан дезарг вовшашна юкъахь барт цхьаъ хилар ду. АллахӀа хаам бина вайга, АллахӀана а, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хилалаш, дуьхьадуьхьал ма дийлалаш, я къийса а ма лолаш вовшашца. Нагахь аша и леладахь, дог-ойла южур ю шу, ницкъах а девр ду шу. Собаре хилалаш, хӀунда аьлча АллахӀ собаречаьрца ву. Цундела чӀогӀа коьрта ду шуна вовшашца дагадовлуш хилар. Къуръан чохь аьлла ма-хиллара, гӀуллакхийн хьокъехь дагавала хьо царех. Иштта муъминех хьокъехь аьлла ма-хилла, шайн гӀуллакхийн хьокъехь вовшашца дагабовлуш болчарна я кхеташо ечарна. Кхин а коьрта долчух ду юкъараллин обществехь хӀораммо а ша-ша ларъе езаш йолу бакъо нийсонца ларъяр. ХӀара ерриге а агӀонаш ларйинчул тӀаьхьа исламан уммат хаза кхиадолур ду. Амма вай хӀораммо а гӀелвелла, масала, йохк-эцар лелочо шегара хӀума оьцучу бусалба стагана шалхонаш яхь, я гӀишло оьцуш волчо харцонца и шен дола яккхахь, я цомгуш болчаьрга хьош верг, цаьрга хьакъ ма-дду хьош вацахь. Юха цул тӀаьхьа цара массара а олуш делахь, АллахӀ къинхетам беш, гечдеш ма ву, вайн хьал чӀогӀа теш ду. Къамел дац, АллахӀ бакъдолуш къинхетаме а ву, гечдеш а ву. Иштта Ӏазап чӀогӀа долуш ма ву иза. АллахӀа боху: «ХӀай пайхамар, баккъала а Ӏаламат буьрса ду хьуна хьан Делан катохар». Хьовсийша тахана Германига а, Францига а, Великобританига а, уьш хӀунда бу иштта онда, ткъа вай бусалба нах хӀунда бу оццул гӀийла, вайгахь Къуръан долушшехь, даьхний долушшехь, иза доцург кхин а дуккха а агӀонаш вайгахь йолушшехь? Муха нисделла тӀаккха вай оццул гӀийла а долуш, цаьргахь оццул ницкъ болуш? Вай даьхний, вай дахар, вай сий, вай дин боккхачу кхерамехь ду. Вайна тӀехӀиттелларш дукха яккхий ампалш ю. ХӀунда ю хаьий шуна? Вайна къахьега ца луун дела ю. Ткъа хӀокху дуьненан дахарехь цхьа а хӀума кхаьчна ма дац цхьаьнгге къахьегчий бен. Шуна гиний цхьанне доьзал кхоллалуш, цкъа а зуда ялийна воцушехь? Шуна гиний цхьаннех Ӏелам стаг хилла, шен дахарехь цкъа а Ӏилма Ӏамийна воццушехь? Хуьлийла дуй тӀаккха нехан сий тӀекхийдаш, хьарам долчуьнга ладоьгӀуш верг, хьарам дерг дуьйцуш верг, цу тӀе юха харц луьйш верг, цунна Делах кхоьруш стаг ву ала мегар ду аьлла хетий шуна? Цхьана хӀуманна тӀехь къахьегарций бен, и хӀума цуьнга кхочуш ма дац. АллахӀа аьлла Ӏийса-пайхамаран нене: «Хурманийн диттанга дегаде хьайна тӀе, хиланза а, хилла а хурманаш эгар ю хьуна тӀе». Ткъа АллахӀан ницкъ кхочуш ма вара и хурманаш цунна уллехь лаьттара хьалайовлийта. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀижрат дечу хенахь, шеца Ӏурайкъит кӀант ӀабдуллахӀ ма вигна цо, цунах шен некъахо вина цо ши эмкал а елла. Жабраил-малайко шена цхьа тӀома тӀе а ваьккхина, бӀаьрган негӀар тухучу заман чохь дӀакхачор ма вара иза Мадинате. Ша ЛутӀ-пайхамаран къам шен цхьана тӀомаца хьала а айбина, Ӏункар тохаре терра. АллахӀа ЛутӀ къомех цхьаболчеран бӀаьрсаш дӀаэцнера, малайкашца вон ойла хиллачеран. Церан бӀаьргаш, мерош, бетош, куьг санна дӀашардира АллахӀа цхьа хӀума а ца дуьтуш. АллахӀа аьлла церан хьокъехь: «Цара тӀедожош дӀабийхира ЛутӀ-пайхамаран хьеший. ХӀетахь оха бӀаьрсах бехира уьш. Ӏовша шайна сан Ӏазап, аса шайна тийсина хилла кхерамаш а». Иштта АллахӀа хӀара дуьне бахьанашца дихкина, адамаш Ӏама деза оьшуш долчу бахьанех тийсадала. Ткъа вай ламаз дан деза, марха кхаба деза, АллахӀ хьехор сов даккха деза, ден-ненан муьтӀахь хила деза, лулахошца комаьрша хила деза, царна ваьшкара зе далийтарх лардала деза, рибах гена довла деза, нах Ӏехабар дита деза, маьждигехь жамаӀат ламаз юкъара далийта ца деза. Вай иштта бахьанех тасалахь, вай Дала вайна дезарг лур ду вайна. АллахӀ лекха ву массо а хӀуманал, шен чӀагӀо йохош а вац. АллахӀа ма аьлла Къуръан чохь: «Соьца бина барт кхочушбе аша, тӀаккха аса а бийр бу шоьца айса бина барт кхочуш. Сох цхьаннах кхера а кхера». АллахӀа аьлла: «АллахӀ билггал гӀо до шена гӀо дечунна».